وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. Malik Yaumiddin kah? Dan apabila engkau kata Malik Yaumiddin, artinya Tuhan yang memiliki hari agama. Maksud hari agama itu hari pembalasan atau hari kiamat. Maka ketika itu takut olehmu akan Allah Ta'ala daripada hari kiamat. Berarti ad-din itu artinya hari pembalasan atau hari kiamat artinya. Maka ketika kita mengucap Malik Yaumiddin, maka ketika itu timbulkan takut kita lawan Allah daripada haru-hara hari kiamat dan hisab, diperhitungkan amal dan timbangan, ditimbang amal kita, berat amal kebajikankah, berat amal keburukankah, dan lainnya. Sekira-kira Allah Ta'ala yang mempunyai kerajaan hari itu sendirinya. Nah, itu nampak benar bahwa nang bujur-bujur raja itu Allah, nang bujur-bujur berkuasa itu Allah. Hari kiamat itu nang nampak. Amun di dunia ini masih mengaku aku nang berkuasa di negeriku, aku nang berkuasa di wilayahku, aku nang berkuasa di kotaku. Tapi hari kiamat nampak Allah. Karena itu Allah nang membalas segala perbuatan hamba-hambanya. Sampai Allah tuh berfirman, limanil mulkul yaum, bagi siapa kerajaan yang sebenarnya hari ini ya Tuhan. Ayo, siapa yang mengaku punya kerajaan? Mana-mana orang yang mengaku jadi raja, ranayan beretaan. Karena semuaan itu ampun Allah Ta'ala. Takutan kita waktu membaca Malik Yaumiddin tuh raja di hari pembalasan, raja di hari kiamat. Sidin aja apalagi nang bujur-bujur jadi raja. Nah, bahkan dalam sebuah riwayat disebutkan semakin tinggi kesombongan seseorang di dunia ini, maka semakin hina karena keadaannya di hari kiamat itu. Gubernur tersombong pada bupati di hari kiamat, lebih hina kedudukannya, lebih hina daripada bupati. Presiden karena merasa jadi presiden merasa lebih hebat daripada menterinya, gubernurnya, bupatinya, maka lebih terhina. Bahkan dalam kitab Al-Kabair disebutkan orang-orang sombong di dunia itu kayaknya ketika hari kiamat itu jadi kalincayan manusia. Jadi lilincayan orang. Jadi lilincayan orang. Karenanya secara bentuk dihalusakan Tuhan pada yang lain. Awak sudah halus, bakajal pas lincah-lincai. Siapa-siapa nang awak halus itu, apakah orang nang halus awak di dunia nang ini? Kada.
Bila di dunia biar halus awak, tapi nya taat lawan Allah Ta'ala, inya berbakti lawan Allah di tempat nang tinggi, di singgasana nang tinggi, di bawah arasnya Allah, mulia benarnya. Tapi bila di dunia ini sombong, jadi lilincayan orang kena hari kiamat. Dan apabila engkau kata iyyaka na'budu, artinya akan dikau jua kami sembah. Berarti kada salah arti itu, hanya akan dikau jua kami sembah. Karena di antara hikmah maf'ul badahulu itu adalah untuk takhsis lah, mengkhususkan. Jadi iyyaka hanya akan engkau, na'budu kami menyembah. Kalau didahulukan, kalau fiilnya berdahulu hanya maf'ul tuh biasa aja, na'buduka kami sembah akan engkau. Bisa aja kalain bisa menyembah juga masih belum. Nang kayak contoh datang orang lawan kita, berhutang pang aku lawan nikam, nah, ujar nih berhutang, nah aku lawan nikam. Orang tuh bisa aja sudah berhutang ke lain-lain, berhutang aku lawan nikam, maf'ulnya berdudi lawan nikam, berhutang aku lawan nikam. Itu bisa aja kalau lain berhutang, tapi kada dihutangi orang sampai ke kita. Tapi kalau ikamnya berdahulu, lawan nikam hajan aku berhutang, apa pahamannya? Berarti kalahin kada. Sama ini juga, iyyaka hanya akan engkau, na'budu kami menyembah. Nah, itu ilmu balaghah tuh, ilmu nang memahami makna daripada bahasa Arab. Jadi ilmu bahasa Arab ini lengkap. Kalau membahas masalah kalimat misalnya dari pa'ala jadi pa'alu, pa'alat, pa'alata, itu saraf. Kalau membahas masalah ujung kalimat zaidan, zaidun, zaidin, nahwu. Kalau membahas masalah syair, arut. Kalau membahas masalah ujung syair, ilmu qawafi ngarannya. Kalau membahas masalah makna daripada bahasa Arab tuh maknanya itu, nah itu ada disebut ilmu balaghah. Balaghah terbagi kepada ada ilmu ma'ani, ilmu bayan ngarannya, ilmu bayan. Bahasa Arab nih luar biasa. Cucuk aja Allah Ta'ala tuh menurunkan Al-Quran dengan bahasa Arab. Karena macam-macam dalam bahasa Arab itu, kita dalam ilmu bahasa Arab nih sebuting aja kada denang fokusnya, sebuting aja kada denang menguasainya. Tentang Al-Quran ada ilmu tafsir ngarannya. Dalam tafsir tuh pulang ada ilmu usul tafsirnya pulang. Kayak apa? Luasnya. Kayak ini nah kenapa matinang maf'ul berdahulu iyyaka na'budu. Nah itu takhsis ngarannya, menghususkan, hanya akan dikau jua kami sembah. Artinya kalain kada kami pian aja Tuhanai nang kami sembah. Maka hadirkan di dalam hatimu ketika itu ikhlas ibadatmu karena Allah Ta'ala. Ngarnain hanya lawan pian,
hanya akan dikau kami menyembah. Pian aja nang kami sembah, pian haja nang kami tuju, pian haja nang kami kehendaki. Ikhlas kada nita? Artinya kita beribadahnya semata-mata karena Allah, bukan karena dorongan orang lain. Itu riya ngarannya. Bukan karena tak pandang seorang, ujub ngarannya. Dan apabila engkau kata wa iyyaka nasta'in, artinya dan akan dikau jua kami minta tolong, dan akan dikau jua kami minta tolong. Allah Ta'ala aja nang kau menolongi kita sehingga kita kawa membaca Quran, kawa membaca kitab, kawa tarawih, kawa amalan macam-macam. Maka hadirkan olehmu ketika itu akan lemah engkau dan jadi hadirkan kita ini lemah. Kada kawa kada pian Tuhan menolong sehingga kami ini kawa sembahyang. Kami ini kada kawa Tuhan cara kada pian tolong untuk belajaran ini. Kami kada kawa amun kada pian tolongi Tuhan untuk beramal beribadat. Nah, karena kita bicara sembahyang, maka waktu sembahyang itu dirasakan bujur kita ini kada kawa, kada apa-apa bila kada ditolong Allah Ta'ala jua. Dan hadirkan pula hajat engkau lawan Tuhan. Perlunya kita lawan Tuhan, perlu kepada pertolongan sidin, perlu kepada kasih sayang sidin, perlu kepada perhatian sidin, dan melepaskan diri daripada daya dan upaya daripada berbuat taat. Jadi waktu kita iyyaka nasta'in itu udah sebujur-bujur taberi ngarannya, berlepas dari daya dan upaya kita, bujur-bujur kada ada lagi kemampuan kita kada memandang lagi kekuatan kita kada memandang lagi daya dan upaya kita, samuaan Allah ampun gawi. Dan jadi dalam sembahyang tuh aja anunya maulah mengaji ilmu kebatinan betamat sembahyang, balapas sembahyang. Maka dalam sembahyang tuh intinya, kuncinya. Bila sudah sembahyang kita kawan yang kayak itu, di luar sembahyang menggiring kena. Karena dalam Al-Quran wahum ala salatihim daimun, mereka orang-orang yang disayangi Tuhan tuh ala salatihim atas keadaan sembahyang mereka daimun, berkekalan. Bukan sembahyang tuh dapat tatarusan 24 jam sembahyang aja kada. Artinya mereka itu di luar sembahyang tetap keadaan mereka, hati mereka sebagaimana mereka ketika sembahyang. Nah itu ngarannya salat daim, ngarannya salat nang berkekalan. Syahdan selanjutnya, kemudian daripada itu tuntut olehmu akan hajatmu dan maksud engkau yang amat benar pada agama, pada katamu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Artinya, hai Tuhanku, tunjuki olehmu akan kami agama yang sebenarnya. Nah, itu tarjamah di sini. Kalau tarjamah nang masyhur, tunjuki akan kami as-sirat, jalan,
al-mustaqim yang lurus. Sama aja Pangju artinya. Nah, kenapa siratal mustaqim itu kita minta tunjuki jalan yang lurus sesudah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Itu isyarat dari Allah bahwa yang disebut as-siratal mustaqim adalah penggabungan daripada na'budu dan nasta'in. Na'budu itu isyarat kepada syariat beribadat. Nasta'in itu isyarat kepada hakikat. Maka orang yang dalam praktiknya itu menggabung antara antara syariat dan hakikat, itulah orang yang berada di siratal mustaqim, jalan yang lurus. Orang yang hanya cenderung kepada syariat, dia akan jatuh kepada fasik. Orang yang cenderung hanya kepada hakikat, dia akan jatuh pada zindik. Man tafaqqaha bila tasawwufin faqad tafassaq, wa man tasawwafa bila tafaqquhin faqad tazandaq. Siapa fikih aja, ibadah aja, syariat aja, tanpa tasawuf, tanpa hakikat, maka sungguh dia berbuat fasik. Beribadat, sembahyang, puasa, tapi nang dipandangnya seorang, aku nang baca Quran nih, aku nang baca kitab nih, aku nang sembahyang nih, aku nang taat nih, aku nang beribadat nih. Kada ingat di Tuhan nang menolongi, jatuh kepada fasik. Apa arti fasik? Orang nang tagawi dosa ganal dan inya kada tobat. Kayak apanya hendak tobat, inya merasa baik karena inya merasa beribadat, ahli ibadat, ahli taat. Tanpa sadar inya berada dalam kefasikan karena inya menggawi satu dosa dan inya kada tobat dari dosa itu. Napa dosanya? Ujub, merasa seorang nang beribadat. Ujung-ujungnya kaina merasa sombong, harap pada orang. Ujung-ujungnya kaina marimehakan orang, menyalahkan orang, menjelikakan orang, mempunis orang ahli neraka, bisa aja juga. Jadi jatuh kepada fasik. Orang yang hanya bertasawuf berhakikat tanpa fikih, saraba Allah Ta'ala aja, saraba Allah Ta'ala, fakat tazandak, maka sungguh dia zindik. Napa kafir zindik? Ini karena berani melepaskan syariat. Napa ikam ada sembahyang? Allah Ta'ala kada berkehendak aku, Allah Ta'ala kada menghendaki aku sembahyang. Napa ikam kada puasa? Allah Ta'ala menghendaki aku kada puasa. Semuaan disalahkannya Allah Ta'ala. Zindik nih tuh. Nah nang tahqiq, nang bujur itu na'budu, tetap kita beribadat, tapi nasta'in, jangan dipandang daya dan upaya seorang dalam beribadat itu, tapi nang dipandang adalah Allah nang manolongi. Nah bila nang kaya itu ngarannya as-siratal mustaqim, jalan nang lurus. Orang bahari menggambarkan siratal mustaqim itu lebih halus daripada rambut. Nah kalau kita hendak berjalan di jalan yang halus,
itu mesti seimbang. Kalau kita lihat bebuan sirkus itunya di atas kawat kau berjalan, karena inya bisa menyeimbangkan badannya, Nah kayak itu juga kalau kita hendak selamat di siratal mustaqim, kita harus bisa seimbang antara syariat dan hakikat. Gitu. Nah itu sekilas imbah nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal, kemudian syahdan selanjutnya, kemudian daripada itu tuntut ulihmu akan hajatmu dan maksud engkau yang amat benar pada agama, pada katamu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Artinya, hai Tuhanku, tunjuki ulihmu akan kami agama yang sebenarnya. Terjemah di sini nih, yaitu jalan agama mereka yang telah engkau beri nikmat atas mereka itu daripada anbiya dan siddiqin, para wali, dan syuhada, orang mati syahid, dan salihin, orang-orang saleh lain daripada mereka yang dan salihin, orang-orang saleh, dan salihin, dan orang-orang saleh. Gitu. Suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, artinya lain daripada mereka yang dimarahkan atas mereka itu seperti Yahudi, dan lain daripada orang yang sesat seperti Nasrani. Sebagian ulama mengatakan ketika kita minta lawan Allah, minta petunjuk jalan nang lurus, ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan nang lurus, siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang engkau beri nikmat atas mereka, bukan jalan orang yang engkau murkai, dan bukan pula jalan orang yang sesat. Artinya ini isyarat dari Allah. Kalau kita ingin mengetahui, kalau kita ingin kenal dengan jalan yang lurus, kenali dulu orang-orang yang berada di jalan yang lurus. Nah, artinya imbah idinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus, siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang kau beri nikmat. Kalau kita hendak berada di jalan yang lurus, kenali dulu orang-orang yang berada di jalan yang lurus. Kalau kita kada kenal mereka-mereka itu, kayak apa kita hendak berada di jalan yang lurus? Itu berarti dalam sebuah hadis Nabi mengatakan al-mar'u ala dini khalilih. Al-mar'u, seseorang itu, ala dini khalilihi, atas agama orang yang disayanginya, atas agama orang yang dicintainya. Nah, jadi kalau kita ini mencintai orang-orang yang berada di jalan yang lurus, kita akan berada di jalan yang lurus. Kalau kita bersama orang yang berada di jalan yang diridai Allah, kita akan kenal jalan yang diridai Allah Ta'ala itu, sehingga kita bisa mengikuti jalan tersebut. Tapi kalau di hati nang ini kita cinta kepada orang yang dimurkai Allah, sebagaimana ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kita cinta orang, kita mengidolakan orang-orang yang sesat, kita bakawan dengan orang-orang yang fasik, kita dekat dengan orang-orang yang durjana, jangan harap
kita akan berada di jalan yang lurus. Almar'u ala dini khalili. Seseorang atas agama kekasihnya, orang yang dicintai. Kadada hadis itu almar'u ala dini walidaih. Seseorang atas agama kuitannya. Kadada hadis almar'u ala dini zaujih. Seseorang atas agama pasangannya. Kadada. Tapi nang di hadis itu seseorang atas agama khalil, kekasihnya. Teman nang dikasihinya, kawan nang disayanginya. Itu sangat berpengaruh, lebih daripada pengaruh kuitan, lebih daripada pengaruh guru. Santri-santri, guru hari-hari malajari, berdebat lawan guru hari-hari di kelas, di mana-mana. Tapi nang ianya berpengaruhnya tuh kawan. Siapa nang rakat lawan inya? Bukan guru. Bila inya tak kawan lawan nang rajin belajar, rajin tuh belajar. Bila rakat lawan orang nang baik, nang menjaga peraturan, tunduk dengan peraturan, ini itu juga. Tapi bila rakat lawan kawan nang katuju melanggar peraturan, lihat ya orang tuh, walaupun hanya masuk sembaikan orangnya, paling setahun 2 tahun ubah tuh. Tak kawalan riat kayak apa? Pistol tuh aja cegeran. Timbak, timbak. Itu timbak Jamal tuh. Cari ginan mana? Cari. Nah. Jadi kawan itu di Quran ini mati sini nah. Suratul ladzina an'amta alaihim, kita disuruh mengikuti jalan orang yang engkau beri nikmat, itu nang kita kawani, itu nang kita kenali, itu nang kita patuhi, itu nang kita dekati. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, bukan orang yang engkau murkai, bukan orang yang sesat. Faktor kawan ini. Masuk pesantren bagus orang. Di mana saub, para naik orang. Sekali setahun 2 tahun timbul ahli hisab. Sangkaan ahli hisab, ahli ilmu palak. Soalnya palak nang jabul itu. Kemudian engkau pohonkan, engkau pintakan akan diterima hajat kamu dengan katamu amin. Artinya perkenankan olehmu hai Tuhanku. Nah itu. Dan ke-10 imbah baca Fatihah nang wajib tu napa? Ruku' dan sujud. Maka ketika itu seyogianya bahwa engkau baharukan, menyebut baharukan tu engkau hanyarakan, dihanyari pulang, karena waktu Allahu Akbar takbiratul ihram tu mungkin kita sudah lupa tentang kebesaran Allah. Kita manusia. Jadi nangaran kita ini waktu nang takbiratul ihram tu Allahu Akbar, jaraknya kepanjangan sudah iftitah, Fatihah, mungkin tambah membaca surah. Jadi mungkin kita kadang lagi lawan keagungan Allah Ta'ala, kebesaran Allah Ta'ala, macam-macam nang kita ingat pulang. Nah jadi kita baharukan
kita asai bahasa kampung. Kita engkau baharukan, engkau asai je kita. Diasai menyebut kebesaran Allah Ta'ala. Dan engkau angkatkan dua tanganmu hal keadaanmu berlindung dengan maaf Allah Ta'ala daripada siksanya. Dan engkau angkatkan dua tanganmu ketika kita menyebut Allahu Akbar, kita angkat Allah, kita hendak rukuk, angkat kalau tangan Allahu Akbar, nah rukuk kita. Dan engkau angkatkan dua tanganmu hal keadaanmu berlindung dengan maaf Allah daripada siksanya. Orang kata apa? Menyarah. Nah, menyarah lawan Allah, menyarah ulun Tuhan itu bahasa isyarat, bahasa keadaan. Mengangkat tangan tuh Allahan. Artinya kita ini menyarah Allah Ta'ala, nah menyarah nah. Minta lindungi ya Tuhan nah. Kami menyarah sudah, arti menyarah jangan diapai. Jangan diapa-apai, menyarah sudah nah menyarah. Seorang ini bersalah, seorang ini banyak dosa, seorang ini pantas dihukum, menyarahi lawan Tuhan nah. Jangan diapai. Orang menyarah tentu ketika terjadi perang, nah menyerah aja. Artinya menyerah itu sekira jangan diapai, sekira dimaafi, jangan ditimbak, jangan dihukum. Dan adapun tetap engkau di dalam berdiri membaca Fatihah dan surah dan lainnya, maka yaitu menjagakan atas hadir dan tetap hati serta Allah Ta'ala atas sifat yang satu yaitu hudur. Bila sudah rukuk sujud kan dihanyarikan Allahu Akbar tadi, nang takbir Allahu Akbar tadi dihanyari, diasai ngucap tuh. Karena di sini bila berdiri pulang, ini ringkas saja bang, kitab ini asrarnya aja bang dibahas. Bila berdiri pulang baca Fatihah dan baca surah. Nah kembali akan ke pengajian kita asal nang semalam tuh pulang, mulai kita baca Bismillah, Alhamdulillah, Ar-Rahmanir-Rahim. Nah apa-apa nang ditimbulakan buliki pulang. Nah jadi nang intinya waktu kita membaca itu napa jisiden, maka yaitu menjagakan atas hadir dan tetap hati serta Allah atas sifat yang satu itu hudur. Hudur tuh kita sadar tuh aja nyaman memaham. Hudur tuh kita sadar, kita nih bebacaan, kita nih napa nang kita baca ini kita sadar, kita ingat. Karena maaf banyak di antara kita ini nang waktu bebacaan kada hudur, muntung aja semantang hafal Fatihah, muntung aja nang bebacaan Fatihah, hati lalau kemanakah? Tuh kada hadir hati, kada hadir, muntung aja nang bacaan Fatihah, tapi hati terabang ke sana kemari. Aja nang penting hudur itu ujar musannif. Dan ke-11-nya tahiyat, maka apabila duduk engkau baginya, maka duduk engkau dengan adab dan hadirkan olehmu di dalam hatimu akan zat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waktu duduk tahiyat itu hadirakan Nabi, ini gawian Nabi. Waktu sidin di mustawa berhadapan lawan Tuhan Nabi nang duduk di mustawa, Tuhan kada berjihad, Tuhan kada bertampat. Jadi ini gawian Nabi nang kita ganang Tuhan. Kayak apa tingginya makam Nabi ayo. Satu-satunya makhluk nang ketika kita ini menghadap Tuhan, menyembah Tuhan, beribadat lawan Tuhan, Tuhan menyuruh kita menghadirakan Nabi dengan ucapan apa? Assalamu alayka ayyuhan Nabi. Berarti orangnya hadir kada? Berarti orangnya ada kada? Assalamu alayka, salam atas engkau. Berarti
Kurangnya ada. Apa? Kemudian bicarakan olehmu bahwasanya Allah Ta'ala bahwa memulangkan ia atasmu akan salam yang sempurna dengan sebilang-bilang hamba Allah Ta'ala yang saleh. Napa imbanang assalamu alaika itu kita mahudurakan Nabi. Lalu assalamu alaina kita bicarakan, kita ucap, arti bicara kita ucapkan. Kemudian engkau bicarakan tuh kita ucapkan. Itu maksudnya bahasa bahari Bang. Kemudian bicarakan olehmu, ucapkan olehmu. Ucapkan olehmu bahwasanya Allah memulangkan di atasmu akan salam yang sempurna. Assalamu alaina, atas kita kada? Atas kita ada. Assalamu alaina, salam atas kami. Ya kita. Dan bukan hanya kita, tapi napa? Ya atas akan salam yang sempurna dengan sebilang-bilang hamba Allah Ta'ala yang saleh. Assalamu alaina, sambungannya wa ala ibadillahis salihin. Jadi ujar Habib Ali Jufri, Sidin memahami di sini dalam ketika kita beribadat saja Allah Ta'ala ini dari Allah lah Nabi waktu Samirat kalau tahu kejadiannya tak? Kita disuruh ketika kita mengucap salam itu jangan hanya untuk kita, tapi kepada orang-orang saleh. Dalam ketika beribadat, waktu kita sembahyang, waktu kita menghadap Tuhan saja, kita diajarkan untuk menyertakan orang-orang saleh. Kita diajarkan untuk mencintai orang-orang saleh. Daripada para aulia, para ulama. Berarti mencintai orang saleh itu sesuatu yang mulia. Sesuatu yang bisa meninggikan derajat seseorang di sisi Allah. Jadi sangat salah pendapat mereka-mereka nang beranggapan bahwa mencintai orang saleh, semisal kita tawassul dengan mereka, semisal kita ziarah ke kubur mereka, semisal kita hadir haul mereka, dikatakan bid'ah, dikatakan syirik, dikatakan sesat. Sementara kita disuruh Tuhan dalam keadaan yang paling mulia ketika kita menghadap Tuhan waktu tahiyat pulang, kita disuruh menyebut orang-orang saleh. Wa ala ibadillahis salihin. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Nang kayak malam ini, malam 17 Ramadan. Ini haul ashabu Badar lah. Orang-orang yang wafat di perang Badar. Ini haul ashabu Badar nih malam ini nih. Sahabat-sahabat Nabi yang ikut dalam perang Badar itu disebut Al-Badri. Al-Badri artinya orang yang ikut perang Badar. Ada 70 sahabat yang wafat. Ada 313 orang sahabat ikut perang Badar. Ada beberapa yang wafat kan ketika perang Badar itu. Nah jadi terjadi perang Badar itu tanggal 17 Ramadan. Jadi nang wafat itu dihauli, nang kada wafat Bang, nang kada wafat kita tawassuli, nang kada wafat di perang Badar. Tapi mereka punya kedudukan.
nang tinggi di sisi Tuhan. Kenapa? Karena ujar Tuhan lawan bubuhan nang ikut perang Badar nang 313 teh. Nang kada mati, udah kada mati. Tapi ujar Tuhan, wahai Muhammad kekasihku, sampaikan kepada sahabat-sahabatmu nang ikut perang Badar, if'alu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. If'alu ma syi'tum, perbuat oleh kalian apa nang kalian hendak, faqad ghafartu lakum, maka sungguh aku ampuni bagi kalian. Oh, itu karamat orang-orang ashabu Badar nih. Jadi kemuliaan para sahabat Nabi yang ikut perang Badar yang berjumlah 313 itu sampai-sampai ujar Tuhan, padahkan wahai Muhammad kepada sahabatmu yang ikut perang Badar, gawiha napa nang hendak, faqad ghafartu lakum, aku berjanji ku ampuni buhan itu. Wah, kayak apa? Mun kita ditawari Tuhan nang itu apa kabar? Hah? Mun di pesantrennya tawari guru ikam kenapa kagawe di pesantrennya? Ada betah dihukum, nyaman benar. Ini Tuhan yang bertawar. Ayo. If'alu ma syi'tum. Gawi napa nang kalian hendak. Faqad ghafartu lakum. Sungguh telah ku ampuni. Tapi orang nang ditawar itu, orang-orang nang dekat lawan Tuhan, cinta lawan Tuhan, buhannya tuh begitu dapat nang kayak itu, kayak Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Ali bin Abi Thalib, dan sahabat-sahabat lain, malahan tambah lagi beribadat, tambah cinta lawan Allah Ta'ala. Karena mereka itu beribadat tuh bukan karena mengharap surga lagi, tapi karena mereka memang cinta lawan Tuhan. Jadi gak ada apa lagi bukan itu. Seandainya mereka maksiat, sudah Tuhan berjanji mengampuni. Seandainya mereka berbuat dosa, Tuhan berjanji akan Tuhan hapus. Apalagi nang meninggal di perang Badar tuh, surga tuh langsung. Jadi 17 Ramadan tuh peringatan terjadinya perang Badar malam ini lawan haul Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib ini wafat 17 Ramadan ketika sidin hendak sembahyang subuh, keluar berjemaah jadi imam sidin, ditikam oleh Abdurrahman bin Muljam. Abdurrahman bin Muljam itu seorang hafiz Quran. Nah, jadi Abdurrahman bin Muljam itu, jadi hati-hati menghafal Qurannya, mun salah guru, salah Qurannya hafal Quran Abdurrahman bin Muljam nih. Lalu ketika inya menganggap Sayyidina Ali ini murtad, ini anggapan Abdurrahman bin Muljam, Sayyidina Ali ini murtad karena membiarkan pembunuhan terhadap Sayyidina Utsman bin Affan. Ini Sayyidina Utsman bin Affan ini kan mati dibunuh juga ketika sidin baca Al-Quran. Lalu kaum Khawarij itu masuk dari belakang menikam sidin. Hatan baca Quran itu sidin meninggal Sayyidina Utsman. Nah, jadi dengan terbunuhnya Sayyidina Utsman ini pecah umat Islam itu. Macam-macam firqah timbulan, ada Khawarij, ada kaum Syiah, ada Rafidhiyah, macam-macam. Nah, kalau kaum Rafidhiyah atau Syiah itu pecinta Sayyidina Ali nang kaliwaran. Kalau Khawarij itu pembenci Sayyidina Ali. Nah, jadi di antara Khawarij ini ya Abdurrahman bin Muljam ini orangnya hafal Quran. Lalu inya nih waktu Sayyidina Ali ini keluar rumah hendak jadi imam subuh,
ditikamnya dari belakang, meninggal. Jadi Sayyidina Ali itu meninggal 17 Ramadan. Yang membunuh itu Abdurrahman bin Muljam. Nah, ketika Abdurrahman bin Muljam ini ditangkap, hendak dikisas, dipenggal gulu, Abdurrahman bin Muljam ini tetap keyakinan bahwa ia dapat pahala yang besar dengan membunuh Sayyidina Ali. Dapat pahala yang besar dengan membunuh Sayyidina Ali, jadinya bangga. Lalu ujar Abdurrahman bin Muljam, bila hendak membunuh aku, jangan nang kayak biasa nang panggal kapal aku. Itu kenyamanan aku mati. Aku hendak lebih ganal lagi pahalanya. Ngapa? Potong anggotaku satu demi satu. Nyaman aku bertemu Tuhan. Nah, ini pengorbananku untuk agama. Nah, nyaman Tuhan nih. Artinya aku telah menyelamatkan kaum muslimin daripada kesesatan Ali bin Abi Thalib. Jadi tatak pada misalnya nang politik hidup punya jangan nang panggal gulu mati satu matanya itu aku merasakan sakit di jalan Allah Ta'ala. Lalu perlu tatak betisku dahulu, tatak tanganku, anjar tatak guluku. Wah, itu matinya bila orang tuh sasat karena faktor agama singalihan tubatnya, karenanya merasa bujur, merasa benar. Teroris tuh nang di doktrin agama nang dipadahi nah bahwa ini Indonesia ini adalah negara taghut, negara syaitan, karena undang-undangnya itu kada berlandaskan Al-Quran dan hadis Nabi. Jadi siapapun nang di sana, siapapun yang ada di Indonesia, pegawainya, pejabatnya, polisinya, tentaranya halal untuk dibunuh. Tertanam di pikiran bukan teroris itu. Jadinya tuh nang bom bunuh diri itu bangga benarnya. Nang bom bunuh diri itu bangganya. Kenapa? Karena ujarnya aku bila mati membunuh syaitan. Nah, lalu akhirnya apa? Begitu ikam bila mati kena ikam langsung jadi pengantin. Maksudnya istilah buhan itu pengantin, istilah buhannya itu pengantin ya. Jadi pelaku bom bunuh diri itu disebut pengantin. Kenapa? Bosnya punya keyakinan bila mati langsung jadi pengantin bidadari diarak di surga. Nah, itu jamalah itu. Nah, jadi hati-hati mengaji, hati-hati menuntut. Penghafal Quran, amun kada diimbangi lawan mengaji ilmu agama, nah itu bisa jadi Abdurrahman bin Muljam itu. Itu penting belajaran, penting benar belajar tuh. Kemudian bicarakan olehmu, sudah leh. Kemudian naik saksi bagi Allah Ta'ala dengan wahdaniyat dan bagi Nabi Muhammad dengan risalah, yaitu nang asyhadu alla assalamu alaina wa ala ibadillah salihin asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian berdoa engkau pada akhir sembahyangmu dengan doa yang warid yang mendatang dari Nabi, disertai tawadhu dan khusyuk dan benar dan harap dengan diperkenankan. Bila berdoa itu yakini diperkenankan, yakini dikabulkan. Dan
sekutukan ulihmu dengan doamu akan ibu bapakmu. Jangan kada ingat mendoakan kuitan. Jangan kada ingat mendoakan abah mama. Dalam kitab karangan Abu Laits As-Samarqandi disebutkan bahwa orang nang kada mendoa akan kuitannya, kada menyertakan kuitannya dalam doa, maka doanya itu tertolak, kada akan dikabulkan Tuhan. Maka itu penting benar nang Rabbighfirli wali walidayya. Amun ajaran Habib Salim Syatiri membaca itu baik nang Rabbighfirli wali walidayya. Mun kita rancak bila sorangan Rabbighfirli wali walidayya. Kenapa? Kalau Habib Salim Syatiri Rabbighfirli wali walidayya. Nah penggerang, kalau Rabbighfirli wali walidayya, wahai Tuhan ampuni ulun wali walidayya, dan bagi kedua orang tua ulun, abah mama aja umpat. Karena walidayya itu asal walidain. Masuk ya mutakallim, lalu wali walidayya. Jadi kalau wali walidayya itu dua orang tua, berarti abah mama aja umpat. Tapi kalau Rabbighfirli wali walidayya itu walidina, masuk ya mutakallim, dibuang non jamaknya oleh wali walidayya. Napa walidayya itu jamak tak umpat kai datu anggah sampai ke atas. Artinya kalau dijamakan Rabbana ighfir lana dzunubana wali walidina. Nya ada orang baca Rabbana ighfir lana Rabbana ighfir dzunubana wali walidaina. Ada juga itu orang baca wali walidaina. Kalau wali walidaina itu dua orang tua, abah mama aja. Tapi kalau wali walidina kasrah itu bila waktu jadi imam tuh Rabbana ighfir wali walidina. Nah itu tak umpat abah kai datu terus sampai ke Adam. Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya. Harap nang itu kalau kita sorangan, kalau kita sembahyang, kalau kita jamaah jadi imam Rabbana ighfir lana wali walidina. Dan benar dan harap dengan diperkenankan dan sekutukan ulihmu dengan doamu akan ibu bapamu dan sekalian orang yang Islam. Dan qasad ulihmu ketika salam itu akan memberi salam atas malaikat dan manusia dan jin yang Islam. Dan niatkan ulihmu dengan salam itu menyudahkan sembahyang dengan dia, dan niatkan, tapi niat menyudahi sembahyang itu kada wajib. Jadi bagi kita yang belum mahir dosa gin. Jadi waktu salam tuh assalamualaikum warahmatullah itu memang ada sunnah. Waktu kita assalamualaikum niat mengakhiri sembahyang dengan salam. Tapi itu berbahaya bila niat berdahulu keluar dari sembahyang assalamualaikum, batal sembahyang kita.
Nah, amun nang sudah assalamualaikum hanya niat keluar pada sembahyang, apa aja juga sudah keluar. Nah jadi baik tidak usah minta. Dan niatkan di dalam hatimu syukur kepada Allah Ta'ala atas taufiknya bagi menyempurnakan taat ini, dan engkau sangka bahwasanya inilah akhir sembahyang engkau, dan barangkali bahwasanya engkau tiada hidup bagi mengerjakan seumpama sembahyang ini, dan takut olehmu bahwa tiada menerima Allah akan sembahyangmu. Lalu kita astagfirullah tadi. Dan bahwasanya engkau dimarahi dengan yang demikian itu zahir dan batin. Takutan karena kita kada beradab, karena kita kurang adab, kurang beres dalam melaksanakan sembahyang. Jadi takutan dimarahi, takutan ditolak, takutan kada diterima. Maka ditolaknya sembahyangmu pada mukamu, dan engkau itu tuh takutan timbulkan takutannya, bukan sangka buruk ke Tuhan kada. Timbul di situ takutan kalau kita ini ditolak dan dimarahi Tuhan karena kita kada beadab, kada beres, kada sempurna. Lalu di situ timbul astagfirullahaladzim. Inilah bukan sangka buruk lawan Tuhan kada, ini sangka buruk ke diri ketika memandang sembahyang itu dari diri ini nang saraba kekurangan nang ini, lalu kita sangka buruk, lalu kita istighfar minta ampun lawan Tuhan, tobat lawan Tuhan. Nah, itu. Dan engkau harap serta yang demikian itu bahwa menerima akan dia oleh Allah Ta'ala. Nah tapi memandang Tuhan itu maha penyayang, maha pengasih, berharap kita diterimanya. Nah jadi inilah orang beriman tuh punya dua sayap takut dan harap, dan itu harus main dalam setiap ibadah. Takutan memandang kekurangan yang ada pada seorang, lalu takutan kada diterima, takutan ditolak, lalu kita di situ minta ampun aja lawan Tuhan lagi. Saya kira jangan gara-gara amal ibadah kita jadi sombong itu. Lalu memandang Tuhan maha penyayang, Tuhan maha pemurah, Tuhan maha pengasih, Tuhan maha pemaaf, timbul harap ibadahku diterima sidin aja, serba kekurangannya dimaafi sidin aja, nang kekurangannya itu diampuni sidin aja. Nah dengan adanya harap itu lalu apa, kita ini kada jatuh kepada putus asa, sehingga kita ini tetap semangat menggawi amal ibadah, tetap semangat dalam berbuat taat kepada Allah. Dan engkau harap serta yang demikian itu bahwa menerima akan dia oleh Allah Ta'ala dengan kemurahannya, bacaannya dengan kemurahannya, sifat pemurahnya, jangan dibaca kemarahannya, jangan. Allah menerima dengan kemarahannya aja, dengan kemurahannya dan karunianya. Dan adalah setengah ahli tasawuf berhenti kemudian daripada sembahyangnya satu saat seolah-olah ia sakit. Artinya sebagai orang ahli tasawuf tuh begitu imbas sembahyang mau dikaya orang garing. Karena apa? Karena ketakutan dengan sembahyang tadi nang banyak kurangnya, banyak taksirnya, sembahyang nang kada beadabnya. Nah jadi si ahli tasawuf mau dikaya orang nang menggaring imbas sembahyang itu, berhenti itu sesaat, tapi kayaknya timbul lutuf Allah Ta'ala pulang bubuhannya tuh, lutuf tuh kelembutan Allah. Nah di situ timbul lagi harap, jadi semangat.
Kalau orang-orang aulia itu malahan lah, di antaranya Sayyidi Ahmad Ar-Rifai. Imam Ahmad Ar-Rifai ini kalau nang timbul tuh takut lawan Tuhan, takutan lawan Tuhan, sidin tuh takutan lawan Tuhan nang lebih menguasai sidin, awak sidin tuh hancur, awak sidin tuh hancur, jadi banyu, hancur tuh panah, meleleh jadi banyu, awak sidin tuh. Itu dalam kitab Tabaqatul Kubra tuh ada. Jadi banyu. Tak kaina begitu daripada ketakutannya sidin, hati sidin penuh dengan sifat jalalullah, kebesaran Allah, hancur awaknya, hancur jadi banyu. Kemudian Allah dengan kemahalembutannya pulang manuka zauk sidin, nah lalu banyu itu membeku pulang, mengaras akhirnya jadi awak sidin pulang. Jadi jauh sebelum nang film napa tuh, film napa nang Inggris tuh nang napa, napa aja film napa nang jadi cair itu napa film napa nih lah, soal melihat, belum apa Jess, wah bagus, ada film Arnold itu napa tuh. Napa aja? Terminator, bujur Terminator. Ada film Terminator kalau lah, nang cair, terus tiba cair, timbul pulang. Wali harap pada Terminator itu. Ahmad Ar-Rifai bila sidin khauf lawan Tuhan, jadi banyu. Itu dalam kitab Tabaqat Kubra tuh ada manakib sidin, jadi banyu. Akhirnya napa lutuf Allah pulang datang waktu sini mengaras membeku, akhirnya jadi manusia pulang. Itu kekuatan khauf lawan Tuhan. Men kita nih nang panting bila takutan itu hancur keinginan maksiat harap sudah. Kalau dosa gin bila takut itu timbul hancur juga jadi banyak, jauh benar makam kita. Nang penting khauf kita lawan Tuhan ini menghancurkan keinginan maksiat kita. Itu. Nah, raja harap itu pulang nang penting menumbuhkan semangat kita dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu nang penting. Adapun yang ketiga bimakna apa yakni bersungguh-sungguh mengetikan hakikat Allah alam. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Suratul ladzina